Guys, good morning. Kumrígsudung everyone, ngo Gomba Medi channel supak appí:lopé. Siloké ngo video bonainam sé hémpé, noluk koropé ngo ainé egi gasor-ko dekhaipé émna noluk koropé ngo médung. Okédé egi gasor dém géla silo ngo kapé kadang kapé kaman nolu appíng ngom comment box lo jonai bilangka. So video dém kapolai. Édé video dém kamang aropé ajjoko oinum video ko bonaita. Édé video dém kapé idang nolu video dém kapolai. So kai. Ouch. Wow, moja. So finally ngo ready takbo, odokké egi gasor dém géla ngo noluk koropé dekhaiyé. Okay, egi gasor dém kapín color dém ngom kariyérang, édé color dém nolu ngom comment box lo jonai langka. So video dém kapolai kai.